Чӑваш Енре алкоголь тата электрокабель ҫаврӑнӑшне сӑнаса тӗпчесех тӑраҫҫӗ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе тӗрлӗ йышӑну тунӑ. Строительствӑра усӑ курмалли хатӗрсене ҫирӗп тӗрӗслесси чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри шутланать. Ку енӗпе пирӗн регионта уйрӑмах ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтӑва республика ертӳлӗхӗ те тӑтӑшах тишкерет. Суя промышленноҫ продукцийӗ уйрӑм ҫынна ҫеҫ мар, ҫӗршыв экономикине те шар кӑтартма пултарать. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем предпринимательсем патӗнче час-часах пулаҫҫӗ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсемпе вӑхӑтра кӗрешеҫҫӗ. Пӗлтӗр, сӑмахран, чӗрчун тирӗсене паллӑ тума тытӑннӑ. Кун хыҫҫӑн тӑрӑ шыв ҫине рынокӑн 20 процентне кӑларма пултарнӑ. Ача-пӑча тавар ҫаврӑнӑшне саккуна пӑсса йӗркеленӗ усламҫӑсене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская пӗлтернӗ тӑрӑх, ытларах чухне сывлӑха сиен кӳрекен теттесем сутнине тӗл пулма тивет тӗрӗслевҫӗсен. Орбита лавкка хуҫисем вара ача-пӑча япалине ӑҫта туса кӑларнине палӑртакан хутсӑр сутнӑ. Туянаканӑн та асӑрхануллӑ пулмалла. Иккӗленӳ ҫуралсан сутуҫӑсенчен документ ыйтма именмелле мар. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.